إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون أخواني وأخواتي أعزني الله وإياكم جميعا. Selama sebulan penuh kita telah menghirup udara segar bulan Ramadan. Selama 720 jam kita bernafas dengan nuansa Ramadan. Yang tersisa hanyalah 6 jam sahaja sebelum madrasah Ramadaniyah pergi meninggalkan kita. Lantas kita pula tidak mengetahui apakah kita akan bertemu dengan Ramadan yang akan datang ataukah ajal maut akan datang menjemput kita dahulu. Ibadallah, yang tersisa hanyalah untuk kita sama-sama berharap daripada amalan yang sedikit yang kita amalkan disemai dengan bibit keikhlasan. Yang tersisa hanyalah kita berharap dengan harapan bahwasanya amalan yang telah kita amalkan telah dihiasi dengan harumnya sunnah. Adalah para salafus salih, orang-orang salih yang terdahulu di dalam menyikapi amalan mereka. Mereka melakukan i'mal wa ikmal wa itqan wa khawf wa raja. Mereka beramal, mereka menyempurnakan amalan, mereka konsisten dan meneruskan amalan. Mereka berharap agar amalan diterima di sisi Allah dan takut daripada amalan ditolak darinya Jalla Jalaluhu. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60, "Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un." Dan mereka yang telah mempersembahkan apa yang telah mereka persembahkan untuk Allah, namun hati mereka gemetar, mereka takut lantas tidak diterimanya amalan mereka, kerana mereka tahu bahwasanya kepada Tuhan mereka akan kembali. Ketika ayat ini diturunkan, Aisyah radhiyallahu anha sehingga berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah,
Ahumul ladzina yashrabuna al-khamra wa yasriqun. Apakah ayat ini berbicara tentang mereka-mereka yang minum khamar dan mereka yang mencuri? Lantas mereka gemetar, mereka takut bahawasanya mereka nanti ketika dikembalikan kepada Allah akan dipertanggungjawabkan segala amal mereka yang baik maupun yang buruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "La ya bint Siddiq, la ya bint Abi Bakar, humul ladzina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun wa yakhafuna an la yuqbala a'maluhum wa humul ladzina yusari'una bil khairat." Hadits hasan rawahu Ibnu Majah. Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Tidak, wahai binti Siddiq, wahai anak kepada As-Siddiq. La ya binti Abi Bakar, tidak, wahai anaknya Abi Bakar. Mereka yang gemetar, yang takut dan risau amalan mereka tidak diterima oleh Allah adalah mereka yang berpuasa, mereka yang salat, mereka yang bersedekah. Mereka takut amalan ibadah mereka tidak diterima di sisi Allah. Dan mereka itulah di antara mereka yang berada di dalam golongan orang-orang yang bersegera di dalam melakukan kebaikan." Ibadallah, yang menjadi soalan sekarang adalah, فماذا بعد رمضان؟ فماذا بعد رمضان؟ فماذا بعد رمضان؟ Apa seterusnya setelah Ramadan? Apakah dengan terbenamnya matahari Ramadan lantas kita kembali meninggalkan perintah-perintah Ar-Rahman? Apakah dengan terbenamnya matahari Ramadan lantas kita kembali melakukan larangan-larangan Al-Mannan? Bukankah Tuhan yang kita sembah di dalam bulan Ramadan merupakan Tuhan kepada bulan-bulan selain Ramadan juga? Bukan Ramadan yang kita sembah, bukan untuk Ramadan yang kita ibadahi, namun Tuhan pemilik Ramadan, yang merupakan Tuhan pemilik kepada seluruh bulan-bulan selain Ramadan. Hadza ma aqulu lakum wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، bulan Ramadan telah menanamkan kebaikan yang begitu banyak sekali di dalam diri kita. Apakah bekas bulan Ramadan yang ada pada diri kita setelah ini? Jikalau Quran kita kembali tergeletak di rak-rak dan mengumpulkan habuk, apakah bekas bulan Ramadan yang ada pada diri kita jikalau nanti salat yang selama ini kita tegakkan kemudiannya kita abaikan? Apakah bekas Ramadan pada diri kita jikalau kita berdusta siang dan malam?
Apakah bekas Ramadan yang ada pada diri kita jikalau kita kemudian gagal untuk mengawal emosi, untuk mengawal nafsu, untuk mengawal syahwat? Faya ibadallah, sesungguhnya untuk mengetahui akan diterimanya suatu amalan kebaikan yang telah kita amalkan adalah dengan melihat apakah kita dapat dan mampu untuk mengamalkan amalan kebaikan seterusnya. Untuk mendapati, mendeteksi, mengetahui apakah amalan kebaikan kita selama ini diterima di sisinya Jalla Jalaluh, adalah dengan memerhatikan apakah kita dapat untuk berterusan melaksanakan amalan kebaikan setelah ini. Itulah menjadi bukti, menjadi tanda bahwasanya amalan kebaikan kita selama ini diterima di sisinya Jalla Jalaluh. Karena jikalau kita gagal untuk meneruskan amalan-amalan setelah keluarnya bulan Ramadan, maka kita risau, kita takut sekiranya itu merupakan tanda bahwasanya amalan kita selama bulan Ramadan bahkan sebelum-sebelumnya tidak diterima di sisinya. Dan di antara amalan kebaikan yang dapat untuk kita lanjutkan, untuk kita amalkan setelah mana kita keluar daripada bulan Ramadan, ialah seperti mana yang diriwayatkan oleh Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: "Man shama Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal, kana ka siyam ad-dahr." Hadis riwayat Muslim. Abu Ayyub Al-Ansari meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan kemudian mengikutinya dengan 6 hari daripada Syawal, maka sepertinya dia telah berpuasa selama setahun penuh. Para ulama ketika mengomentari hadis ini, ketika mereka mensyarah dan menjelaskan hadis ini, mereka mengatakan inilah hikmah daripada amal kebaikan itu dilipat kali gandakan. Al-hasanatu bi'ashrati amsalha, iaitu setiap kebaikan dilipat kali gandakan sebanyak 10 kali. Apa maksud mereka? Jikalau kita perhatikan, kita berpuasa di bulan Ramadan selama 30 hari, kemudian kita ikutkan dengan 6 hari. Dengan itu kita telah berpuasa selama 36 hari. Ketika mana kita melakukan perkiraan yang begitu mudah, al-ashratu amsalha, al-hasanatu bi'ashrati amsalha, setiap kebaikan dilipat kali gandakan dengan 10 kali, maka kita dapati 36 hari yang kita puasa Ramadan dan 6 hari Syawal dikalikan 10 bersamaan dengan 360 hari, iaitu seperti mana kita berpuasa selama setahun sebelum. Satu bulan Ramadan bagaikan kita berpuasa selama 10 bulan. Dan 6 hari Syawal adalah bagaikan kita berpuasa selama 2 bulan. Maka jangan sampai kita sia-siakan amalan yang memiliki fadilah yang begitu besar. Moga kita dimaksudkan di dalam hadis yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahuma idza ijtunibatil kaba'ir. Antara satu salat 5 waktu kepada salat 5 waktu yang lain, antara Jum'ah ke Jum'ah, antara Ramadan ke Ramadan, adalah penghapus dosa antara keduanya. Kita perhatikan Allah Azza wa Jal telah membentang lebar pintu-pintu maghfirah yang bersifat harian, mingguan, bahkan tahunan.
yang bersifat harian, as-salawatul khams. Antara salat kepada satu salat yang lain adalah penghapus dosa antara keduanya. Dari mana kita salatul fajr sehingga kita salatul jum'ah atau salatul zuhur. Bila mana kita salat zuhur atau jum'ah, penghapus dosa antara keduanya. Bila mana kita salat asar, maka penghapus dosa antara zuhur dengan asar. Bila kita salatul maghrib, maka penghapus dosa antara asar kepada maghrib. Bila kita salat isya, maka penghapus dosa antara maghrib dan isya. Dan ketika kita kembali salatul fajr, maka menjadi penghapus dosa antara salatul isya kepada salatul fajr. Kemudian yang bersifat mingguan, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-jum'atu ila al-jum'ah, antara satu jum'ah dengan satu jum'ah yang lainnya, mukaffiratun lima bainahuma, menghapus dosa antara kedua-duanya. Dan yang bersifat tahunan, Ramadan ila Ramadan, antara satu Ramadan dengan satu Ramadan yang lainnya adalah penghapus dosa antara keduanya. Idza dunibatil kabair, selagi mana seseorang hamba itu meninggalkan dosa-dosa besar. Yang dijelaskan di dalam hadis ini adalah penghapus dosa-dosa kecil. Adapun bagi dosa-dosa besar, maka ia memerlukan kepada taubat, taubat dan nasuha kepada Allah Azza wa Jalla, min al-nadam wal azimati ala al-'adm al-'aud ila al-dhanb wa radd al-huquq ila ashabiha wal iqla' 'an al-ma'siyah, iaitu menyesali dosa besar, memiliki resolusi untuk tidak kembali melakukan dosa besar tersebut, berlepas diri daripada maksiat dan mengembalikan hak-hak kepada Rabbnya. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaib 'indak an taghfira lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat fa ya qadi al hajat. ربنا هب لنا من الصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبنا وبني أن نعبد الأصنام ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله وسلم وبارك عليه.